DUMC. Selamat pagi DUMC. Now, before we do anything, first we want to honor the Word of God. We want to read the Word of God together. Sebelum kita melakukan apa-apa, kita mau menghormati firman Tuhan. Kita akan membaca firman Tuhan terlebih dahulu. So we just want to read from 1 Corinthians chapter 12 verses 12 to 26. Kita akan membaca ayat firman Tuhan yang diambil dalam 1 Korintus 12 mulai dari ayat 12 sampai 26. And so I'm going to read it in English and then Pastor Eddie will read it in Bahasa. Pastor Chris akan membaca dalam bahasa Inggris dan saya akan menyusul dalam bahasa And Malaysia. so those in English, let's declare the Word of God aloud together. Bagi Are you Anda ready? yang bahasa Inggris, kita akan baca bersama-sama dengan suara yang kedengaran. Okay, 1, 2, go. Just as a body, though one, has many parts, but all its many parts form one body. So it is with Christ. So we were all baptized by one Spirit, so as to form one body, whether Jews or Gentiles, slave or free, and we were all given the one Spirit to drink. And even so, the body is not made up of one part, but of many. And I want Pastor Eddie to read it in Bahasa. Sebagaimana tubuh yang satu mempunyai banyak anggota, tetapi semua anggota itu merupakan satu tubuh. Demikian juga Kristus, oleh satu roh, kita semua telah dibaptis ke dalam satu tubuh, baik orang Yahudi maupun orang bukan Yahudi, baik hamba maupun orang merdeka. Dan semua telah disuruh minum di dalam satu roh yang sama. Tubuh bukan hanya terdiri daripada satu anggota, tetapi banyak anggota. Holy Spirit, Roh Kudus, we invite you to be here, kami mengundang Engkau to bring the presence of Jesus into this place. untuk membawa hadirat Kristus di tempat ini. And Jesus, you increase, Tuhan Yesus, Engkau bertambah and we decrease, dan Lord. kami berkurang. And may our worship Biarlah penyembahan kami be pleasing to you. menyenangkan hatimu. And all God's children say, Semua anak-anak Tuhan percaya berkata, Amen. Amen. Let's give another clap offering to the Lord. Berikan tepuk tangan yang gemuruh bagi Tuhan. Amen. Amen. Please be seated Silakan duduk. and welcome those watching online as well. Mengalu-alukan bagi Anda yang mengikuti ibadah dalam talian. And many of you cannot see what's on top there. There's actually a lot of people up in gallery. Bagi Anda tidak boleh melihat apa yang ada di atas. And Sebenarnya some ramai orang have- ada di galeri. Move on to hall 1 as well. Ada yang telah berpindah ke hall 1. And welcome those watching online. Dan kami mengalu-alukan bagi Anda yang ikut talian. And so to our Chinese congregation, 我们的黄文堂的兄弟姐妹们平安。And to our Bahasa congregation, puji Tuhan. Alright. Here we go. And then to our Tamil congregation, so strong. And then our Myanmar congregation, Mangalaba. All right. And then finally to our Nepali congregation, Jayamasi. I have to do this, of course, Jayamasi. All right. It's amazing. I was worshiping there just now. Dan sangat luar biasa kita sama-sama menyembah Tuhan. I was just in tears, just thinking about the number of people's groups that are here. Saya mengalirkan air mata, membayangkan betapa kita bersama-sama dalam pengumpulan hari ini. What a privilege that we have to be pastoring this church. Kita memiliki keistimewaan yang sangat luar biasa di gereja ini. And it is so good to see a mini heaven here. Sangat luar biasa melihat surga kecil ada di sini. Because one day there'll be hundreds and hundreds of people groups and Karena suatu hari languages. nanti akan ada ribuan orang menyembah Tuhan. And you know, we have come up during the pandemic years. Semasa pandemik In the year 2020 and 2021. pada tahun 2020 dan 2021, In spite of the fact that we were locked down walaupun kita berada di rumah, and we could not come out. kita tidak boleh keluar. But yet many of you have stepped up to really serve the community. Tapi ramai di antara kita bangkit untuk melayani community There kita. were thousands of people that were helped. Dan begitu ramai ribuan orang yang telah mendapat pertolongan. And we have come up with a book called Legacy. Dan kita telah keluarkan satu buku yang dipanggil Legacy, Warisan. And you can get this book at our info counter, the hard copy. Dan Anda boleh mendapatkan buku ini di counter nanti dalam
If you want to save some trees, then download it later on. We're going to give you a Kalau QR Anda- code on the way out. Kalau Anda ingin menyelamatkan pokok, Anda boleh download di dalam And this outline, you know, in a very small way, what we were doing in that 2 years. ini adalah apa yang telah kita lakukan selama 2 tahun. And it's spread across the different congregation. Dan ini terjadi di dalam kalangan 6 jemaah. It's a small booklet of thanksgiving. Ini adalah buku kecil membicara tentang betapa kita berterima And kasih it kepada is a Tuhan. booklet, when you read it, you are filled with thanksgiving. Ini adalah buku yang apabila kita baca kita akan merasa bersyukur. That we can still be useful for the kingdom no matter how much lockdown that we experience. Kita tetap boleh menjadi berguna di dalam kerajaan surga walaupun kita berada dalam lockdown. And just amongst the church members, Walaupun dalam kalangan kita among saja. the cell groups, Dalam kalangan kelompok sel, you have individually raised over ringgit 1 million to be given out to people in need. ada individu yang mengumpulkan uang juta-juta. And this is on top of what the church has been doing. Ini atas daripada apa yang gereja telah kumpulkan. And my heart is filled with thanksgiving that our DUMC is a generous church. Dan saya sangat bersyukur karena gereja dan jemaat UMC sangat Amen. If you want to pemurah. clap, give the Lord a clap. Berikan tepuk tangan bagi Tuhan. So I'm here as your pastor to say, well done. Saya sebagai pastor Anda ingin berkatakan kepada Anda telah melakukan yang terbaik. And let's keep doing Dan mari kita teruskan melakukan itu. so that the name of Jesus will be Supaya magnified. nama Tuhan akan dimuliakan. It is not the name of DUMC. Bukan nama DUMC, It is Jesus who will be magnified. adalah nama Tuhan Yesus diagungkan. And this year we are raising, all right, we are challenging you to raise 6.5 million ringgit. Dan tahun ini Anda telah dicabar untuk mengumpulkan 6,5 juta. And this is on top of the regular giving that you have given. Ini selain daripada apa yang kita berikan setiap minggu. And at the beginning of every year, Dan permulaan setiap tahun, during our anniversary, pada perayaan anniversary kita, we challenge you to give. kita telah mencabar Anda untuk memberi. One weekend, Satu minggu, let's raise 6.5 million. kita akan mengumpul 6,5 juta. And we have challenged you to give and pledge. Dan kami juga mencabar Anda untuk memberi dalam janji iman. And now this 1 month later, Dan 1 bulan kemudian, we have challenged you that by the 31st of March to be able to give that amount. dan kita telah dicabar pada 31 Mac. And now this is just a month later. Dan ada 1 bulan lagi. So it's slightly a month and a half before 31st of March. Dan 1 bulan lebih lagi sebelum 31 Mac. You know what? Out of the 6.5 million, out of the 6.5 million, Daripada 6,5 juta itu, we have already raised 70%. kita sudah mengumpul 70%. And this will be a blessing to many nations from around the world. Dan pemberian kita ini akan menjadi berkat kepada seluruh dunia. And church, that's the heart of DUMC. Inilah hati kita di DUMC. And that is why I stand here, I was in tears. Itu sebabnya saya berdiri di sini, saya mengeluarkan air mata. That a small church like this can be a blessing to thousands and thousands of people out Supaya there. gereja seperti ini akan menjadi berkat kepada ribuan orang. Because the work we support are blessing thousands around. Karena apa yang kita lakukan, pekerjaan yang kita lakukan akan memberkati ramai And orang. we will never know the impact of what we do until one day when we meet Kita Jesus. mungkin tidak sadar akan impact kesan yang telah kita lakukan. And the only thing I would love to hear from Jesus, Apa yang saya ingin dengar daripada Yesus, and he will look at the UMC, dan dia akan melihat Anda dan saya. he said, well done, good and faithful servant. Kamu adalah hamba yang setia. I think that will be such a great privilege for us. Itu adalah satu keistimewaan yang luar biasa bagi kita. So church, let's keep going. Dan gereja, mari kita terus bergerak, Be a blessing. menjadi berkat. And so that is why this sixth congregation here is an amazing, amazing congregation. Itu sebabnya 6 jemaat di sini adalah jemaat yang sungguh luar biasa sekali. We also have a Filipino cell group. Kita ada juga kelompok sel Filipino. We also have the Iranian cell group. Kita juga ada sel grup Iran. And then many other languages here, right here in DUMC. Ada beberapa bahasa yang ada di DUMC ini. And so my question to all of us here, Persoalan saya kepada setiap orang ada di sini. why are you in DUMC?
Kenapa Anda berada di DUMC? There's so many great churches out there. Banyak gereja-gereja yang hebat di luar sana. But why do you choose to come to Kenapa Anda DUMC? memilih untuk berada di DUMC? Have you ever asked yourself this question? Pernahkah Anda bertanya soalan ini? So why are you in DUMC? Kenapa Anda ada di DUMC? So very quickly tell your neighbor why you're in DUMC. Sangat cepat beritahu kepada orang di sekeliling Anda, katakan kenapa Anda harus ada di DUMC. I heard one of you say to find a wife. Ada yang saya dengar, ada yang mau ingin mencari istri. Maybe some of you will say to find a friend. Ada yang berkata saya ingin mencari kawan. I want to get to hear good preaching. Saya ingin mendengar khotbah yang baik. I want great worship. Penyembahan yang baik. I live next door. I live next door. Saya tinggal di sebelah saja, sebelah rumah. Great food. Makanan yang baik. So I don't know the reason why you're in Saya DUMC. tidak tahu apa sebab Anda berada di DUMC. And there's so many great churches around. Karena banyak gereja yang hebat-hebat di But you luar sana. chose Tapi Anda DUMC. telah memilih DUMC. So I pray that the time that you have in DUMC will be one of the greatest time that you have in serving God. Saya berdoa supaya semasa Anda berada di DUMC adalah masa yang terbaik yang Anda pernah alami. And I want you at the end of your life to say that this is worth doing. Dan Anda ingin berkata dalam akhir hidup Anda katakan ini adalah suatu yang sangat baik. And this is my challenge to us as a church. Dan ini adalah cabaran saya bagi Anda sebagai gereja. But what would stop you from coming to DUMC? Apa yang menghalang Anda untuk datang ke DUMC? What if there's a huge rain right now, in the last weekend? Sekiranya ada hujan lebat turun And then, this whole area got flooded. dan tempat ini dibanjiri. And then I wonder whether you say, should I still come to church? Saya tanya sama ada kita masih mau And, datang and ke gereja. here's a church in Philippines. Ini adalah gereja di Filipina. Rain or no rain, they turn up. Hujan ataupun tidak hujan mereka tetap datang. When I saw this picture, I was amazed. Apabila saya melihat gambar ini saya begitu teruja. Of course, for the couple who is getting married, of course they will want to turn up. Kalau ada gambar yang pasangan bernikah di sini mereka tetap datang. But for the rest of us, likely if DUMC is flooded, I'll stay home. Kalau kita di DUMC kalau ada banjir mungkin kita katakan saya tinggal di rumah saja. But yet these people are so committed to the body of Christ that they say, I'll turn up even when it is flooding. Tapi orang ini sangat committed walaupun banjir mereka tetap hadir ke gereja. So ask your neighbor, will you turn up? Is flooding here? Tanya orang di sekeliling Anda akan datang ke gereja kalau terjadi banjir di sini? So Pastor Eddie and I promise that we'll be here, right? Saya dengan Pastor Chris kami berjanji untuk terus datang, terus hadir. We'll just wear the yellow boots. Kami mungkin pakai kasut panjang warna kuning. And so in that sense, I love the passion for the church. Kita katakan saya begitu semangat dan saya ingin datang ke gereja. And that must be the passion. Itu adalah semangat, itu adalah kegairahan kita. Because Jesus died for the church. Karena Yesus telah mati untuk gerejanya. He gave his life for the church. Dia memberikan seluruh hidupnya untuk gereja. And if that's how God values the church, Itu cara Tuhan menghargai gereja. how much more we need to value this Begitulah church. seharusnya kita harus menghargai gereja. And that is something that we must get right. Ada sesuatu yang harus menjadi betul. So God has given us 6 different language Tuhan congregations. telah memberikan kita 6 jemaat. Plus di DUMC. two other language in Filipino, Iranian as well. Tambah 2 yaitu Filipino dan Iran. And we are one church. Dan kita adalah satu We gereja. are one body. Kita adalah satu tubuh. Because we have one spirit Karena kita memiliki satu roh and one Christ. dan satu Kristus. So there's a uniqueness of DUMC. Ini adalah keunikan DUMC. What does it mean to be one church? Apa artinya, apa maknanya menjadi satu gereja? See, when the church was formed in the book of Acts, Apabila gereja ditubuhkan di dalam Kisah Para Rasul, they had to learn to live together. mereka belajar untuk hidup rukun. In fact, they were meeting every day. Malah ada pertemuan setiap hari. Can you imagine you meeting each other every day? Bayangkan Anda bertemu setiap hari, Going to each other's houses, pergi ke rumah masing-masing setiap hari, using each other's things. menggunakan barang-barang Anda satu sama lain. Do you know after a while, it really gets to you? Dan dalam beberapa waktu Anda sudah menjadi biasa. Because they would take something that you told them not to take. You would take something that you were told not to take.
Dan Anda boleh katakan kepada mereka, Anda tidak perlu seharusnya mengambil benda tersebut. You may get upset. Dan mungkin Anda merasa upset. Kecewa, sedih. Thank you, Pastor Eddie. I know you're trying. and God has to teach the church to learn to forgive and love. Dan Tuhan harus mengajar gerejanya untuk mengasihi dan mengampuni. In fact, in the Bible, Dan Alkitab, we realize that some of the Christians were upset with one another. dalam Alkitab juga mengatakan bahwa ada di antara mereka kecewa dan disakiti di antara sama lain. There were two ladies who were quarreling. Ada dua wanita bergaduh berkelahi. They loved God. Mereka mengasihi They Tuhan. were serving God. Mereka melayani Tuhan. But they were quarreling with one Tapi another. mereka berkelahi di antara sama lain. And men too, by the way. Dan lelaki juga. And Apostle Paul has to write to a letter to the church and say, help these two ladies make up. Dan Paulus harus menulis surat kepada jemaat ini dan katakan mereka harus bersama. And many of them, when they were living together, they were full of pride. Apabila mereka hidup bersama, mereka ada keangkuhan, Because kesombongan. they still have their old life. Mereka masih memiliki kehidupan lama mereka. And God was trying to change them. Dan Tuhan ingin mengubah mereka. And many of them were behaving unchristianly. Banyak yang bersikap seperti bukan orang Kristen. And some of them were misusing their spiritual gifts. Dan ada juga yang menyalahgunakan karunia rohani They were mereka. going around saying that my gift is better than yours. Ada yang berkata karunia saya lebih baik daripada yang lain. And there were Christians were upset with one another. Dan ada Kristen, ada di kalangan mereka yang tidak senang di antara sesama And lain. Apostle Paul had to write to them and say, church, let's learn to be one. Dan Paulus harus menulis kepada mereka untuk mengajar mereka, mari kita hidup bersama. So the church in the book of Acts were messy, Kehidupan gereja di Kisah Para Rasul adalah kucar-kacir, very messy. sangat kucar-kacir. And you know what, church? Kita tahu gereja, Today, church is also messy. gereja hari ini pun dalam keadaan kucar-kacir. Are there quarrels? Ada perkelahian, Are there unchristian behavior? adakah sikap-sikap yang bukan Kristen? Yes, Yes, ada. it's the same. Sama. But we need to learn to be one. Tapi kita harus belajar untuk hidup sebagai That's satu. how we show the world that we are different. Inilah cara kita untuk menyatakan kepada dunia bahwa kita berbeza. And that is why Jesus prayed in the Garden of Gethsemane. Itu sebabnya Yesus berdoa di Taman Getsemani. In John chapter 17, this is what it says there. Dalam Yohanes 17, And this is the prayer of Jesus. inilah doa-doa Yesus. It says that my prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message, that all of them may be one. Father, just as you are in me and I am in you. Aku bukan berdoa untuk mereka sahaja, tetapi juga untuk semua orang yang percaya kepadaku. Melalui kata-kata mereka, Bapa, aku berdoa supaya mereka semua menjadi satu, sebagaimana engkau di dalamku dan aku dalam kamu, dan supaya mereka juga ada di dalam kita. So who is Jesus praying for? Kepada siapakah Yesus berdoa? He was praying for his disciples. Dia berdoa untuk murid-muridnya. He was praying for the Christians that will be in the years to come. Dia berdoa untuk umat Tuhan pada tahun-tahun yang akan datang. He prayed for us. Dia berdoa untuk kita. In fact, right now, he's at the right hand of God praying for us. Dalam masa sekarang ini pun dia berada di sebelah pihak Bapa dan berdoa untuk kita. And he turns to the Father and said that they may be one. Dan dia berpaling kepada Bapa, dia katakan supaya mereka menjadi satu. Why is that? Kenapa itu harus? Because he sees that there are difficulty in learning how to work together. Karena dia melihat bahwa ada kesulitan, kesusahan untuk bersatu. And therefore we need to learn Itu sebabnya kita harus belajar. to love, to forgive. Untuk belajar untuk mengasihi dan Church, mengampuni. It's not easy, Gereja bukan mudah. but it is what Jesus would be praying for us. Itulah yang Tuhan doakan kepada kita, Yesus So doa. here's the big idea. Ini adalah ide besar. The big idea is everyone is important in the body of Christ. the Ide church. besar di sini adalah setiap orang penting di dalam tubuh Kristus. Everyone is important. Setiap orang. Everyone, tap your heart and say, Setiap orang I'm katakan, important. saya penting. Now turn to the neighbor and say, you are very Katakan important. kepada orang sebelah Anda juga penting. Everyone is important. Setiap orang penting. No one is left out. Tidak ada seorang pun yang ketinggalan. So here
let me mention the first point. Saya ingin sebut poin yang pertama. That we are all gathered to live in Christ. Kita berkumpul untuk hidup rukun dalam Kristus. Because in 1 Corinthians chapter 12, verse 12 to 13, it says, just as a body, though one, has many parts, but all its many parts form one body, so it is with Christ. For we were all baptized by one Spirit, so as to form one body, whether Jews or Gentiles, slave or free, and we were all given the one Spirit to drink. 1 Korintus 12 sampai 13 berkata, sebagaimana tubuh yang satu mempunyai banyak anggota, tetapi semua anggota itu merupakan satu tubuh, demikian juga Kristus. Oleh satu roh kita semua telah dibaptiskan ke dalam satu tubuh, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, baik hamba maupun orang merdeka, dan semuanya telah disuruh minum ke dalam satu roh yang sama. So we are baptized by how many Spirit? Kita telah dibaptis dalam berapa roh? One Spirit. Satu roh. Not different Spirit. Bukan roh yang berbeza. One Spirit. Satu roh. And the whole idea of baptism Dan ide tentang baptisan means that we identify with Christ and with the church. kita telah diidentifikasikan dengan Kristus dan gereja. And baptism has to do with being introduced into the body of Christ. Baptisan bermaksudnya kita telah diperkenalkan ke dalam tubuh Kristus. So that is why Paul wrote to the Corinthians. Itu sebabnya Paulus menulis kepada jemaat di Korintus. Because the Corinthians was actually dividing the church by what I call skin color and whether they are well-to-do or not. Karena di Korintus mereka telah dipisahkan daripada warna kulit. And therefore it says there in the scripture, whether Jews or Gentiles. Di dalam Alkitab mengatakan sama ada Yahudi ataupun bukan Yahudi. So whether you are a Bumiputra or Indian or Chinese or Myanmaris or Nepalese, it doesn't matter. Sama ada Anda Bumiputra, India, Cina, Myanmar ataupun Nepal, semua itu adalah tidak kisah. And we have here Filipino, Iranians, British, Ghanaian, Nigerian. We have so many languages here. Kita ada di sini Filipino, Iranian, British dan yang lain-lain. And this is an amazing part of seeing the body of Christ. Ini adalah suatu hal yang sangat luar biasa melihat tubuh Kristus. And then he say whether slave or free. Dia katakan sama ada merdeka ataupun hamba. Or meaning that whether you're rich or poor. Maksudnya sama ada kaya ataupun miskin. Whether you have a white collar job or a blue collar job or no job. Ataupun pekerjaan kola putih, kola biru ataupun tidak ada pekerjaan. And whether you are a man or woman. Sama ada lelaki ataupun perempuan. And whether you are child or adult. Sama ada anak ataupun orang dewasa. We are all one in Christ. Kita adalah satu di dalam Kristus. Do you know that the Christian love is colorblind? Tahukah Anda bahwa kasih dalam Kristus itu adalah tidak mengira warna? Buta warna. Buta warna, yes. Wow. But because of who we are before, we were conditioned by our culture to not to be colorblind. Karena budaya kita telah dicipta seperti kita tidak buta warna. And I would say being Chinese, we are the worst. Being Chinese, we are the worst. I don't know how to interpret that one. Orang Cina benar-benar teruk. Saya pikir Pastor Chris said that, I didn't say that. I have to say it. Because we grew up, having our parents telling us such and such a ghost. Remember, Chinese would know what I mean. Karena kita membesar diberitahu oleh orang tua kita bahwa orang lain itu adalah seperti hantu. This ghost, that ghost. Ini hantu itu. And so we draw that line, in terms of ethnicity. Dan kita telah membuat batas di antara etnik yang lain. And when we become a Christian, dan apabila kita menjadi Kristen, there's no more color. Tidak ada lagi perbedaan warna. Amen. Amen. And so that is why when we walk into this hall here,
Apabila Anda masuk di dalam ruang ini, gedung ini, we must feel at home. kita harus merasakan seperti berada di rumah sendiri. In fact, I have the privilege of identifying with people from all around the world. Dan saya ada kesempatan untuk mengidentifikasikan dengan banyak orang di seluruh dunia. And just 3 weeks ago, I met a couple and they say they are from Mongolia. Dan 3 minggu lalu saya bertemu dengan dua pasangan dari Mongolia. And let me tell you why it's important for me to know them. Saya ingin beritahu Anda kenapa ini penting bagi saya untuk mengenal mereka. Because years ago when I was studying in Australia, Beberapa tahun yang lalu waktu saya belajar di Australia, an Australian white lady came up to me and asked me, "Where are you from?" seorang orang putih di Australia berjumpa dengan saya dan bertanya, "Kamu dari mana?" So I asked her, "Why don't you guess?" Dan saya tanya kembali, "Kamu teka?" And she said, "You are from Mongolia." Dan dia kata saya, "Kamu berasal dari Mongolia." So Mongolia has been on my mind. Dan dalam pikiran saya Mongolia. And so I've studied about Mongolia. Dan saya mulai belajar tentang Mongolia. I've seen documentary about Mongolia. Saya melihat dokumentari tentang Mongolia. I know about their throat singing. They love to do throat singing. Dan saya tahu tentang bagaimana mereka menyanyi menggunakan Throat. Teka. Thank you. And so I know enough about Mongolia. Saya tahu banyak tentang Mongolia. And to meet, this couple. Dan berjumpa dengan pasangan ini. And I shook their hand and say, "I'm so glad to have met a Saya Mongolian." menjabat tangan dengan mereka dan saya katakan saya sangat gembira bertemu dengan And Anda. they have I think a 13-month-old baby. Dan mereka ada seorang anak yang berumur 18 bulan. And I carried my first Mongolian baby. Not this picture. This is a Ghanaian baby. Dan untuk pertama kali saya mendukung anak orang Mongolia. Sorry, wrong order. And so here in my arms is a Mongolian baby. Dan di dalam pelukan saya ada seorang anak Mongolia. And I heard the story of Mongolia. Saya mendengar cerita tentang Mongolia. 30 years ago, there were almost no known Christians. There's no Christians. 30 tahun yang lalu hampir tidak ada Kristen di Mongolia. But today there are thousands of Christians in Tapi hari Mongolia. ini ribuan orang Kristen di Mongolia. And this wonderful couple, have been called by God to be in their own home country, to be a missionary to their own people. Dan inilah pasangan yang telah dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi missionary di tempat mereka sendiri. And I told them that maybe the Lord willing, DUMC will be there one Dan day. saya katakan kalau kehendak Tuhan mungkin DUMC akan boleh berada di sana. In fact, we have a sister here in DUMC who has a heart, all right, to be ready if God calls to go to Mongolia. Dan ada saudari di sini di DUMC yang sudah bersedia untuk dipanggil untuk melayani di Mongolia. So we allow God to lead us. Kita izinkan Tuhan untuk memimpin kita. We want to be a blessing to the world. Kita ingin menjadi berkat kepada seluruh dunia. And so, as believers in Christ, Sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, we only wear one jersey. kita hanya menyarung satu jersey. We all don't belong to different football clubs. Kita tidak daripada klub bola sepak yang berbeza. There's no different football club on New Earth one day. Tidak ada klub bola sepak di bumi ini satu hari nanti. And we only have one club, Kita hanya ada satu klub, the Jesus Club. yaitu klub Yesus. We play only for one captain. Kita hanya bermain dari satu kapten. And so, those of you who are football fans Bagi Anda peminat bola sepak, will know that the players need to play in the position they are assigned to. dan setiap pemain harus bermain di posisi masing-masing. If they are not, playing to the assigned role, the whole game will be chaotic. Kalau mereka tidak bermain di posisi mereka masing-masing, permainan itu akan menjadi hancur. And you will never score the goal. Dan mereka tidak akan menjaring. The glory often goes to the one who scored the goal. Dan kemuliaan itu kepada orang yang membuat jaringan. But do you know that scorer can never score if he doesn't get a team to work Dan with kita him? tahu bahwa penjaring itu tidak akan pernah menjaring gol kalau mereka tidak bekerja And sebagai satu pasukan. church, we need to understand this. Dan gereja perlu memahami ini. That is why everyone is important. Itu sebabnya setiap orang penting.
And there is power and victory when we play as one team. Ada kuasa dan kemenangan apabila kita bermain sebagai satu Now, pasukan. interestingly, in verse 15 and 18, it says this. And here is illustration of the body. It says, now if the foot should say, because I'm not a hand, I do not belong to the body, it would not be for that reason stop being part of the body. But in fact, God has placed the parts in the body, every one of them, just as He wanted them to be. Dalam ayat yang ke-15-18 berkata, kalaulah kaki berkata, oleh sebab aku bukan tangan, aku bukanlah sebagian tubuh, maka benarkah kaki itu bukan sebagian tubuh? Tetapi Allah telah meletakkan setiap anggota di tubuh menurut kehendaknya. So the foot cannot say to the body, I don't want to be a foot anymore. Kaki itu tidak boleh berkata kepada tubuh yang lain, aku tidak ingin menjadi kaki lagi. Or I don't want to be a hand anymore. Aku tidak mau menjadi tangan lagi. And you recognize that if the foot stop being a foot, you are in big trouble. Kalau kita rasa kalau kaki itu berhenti untuk berfungsi sebagai kaki, kita akan dalam masalah yang So besar. that is why the big idea is everyone is important in the body of Christ. Itu The church. sebabnya ide besar di sini adalah setiap orang adalah penting di dalam tubuh Kristus. Everyone play our part. Setiap orang melakukan bahagian masing-masing. So that is why, I'm glad that we have 6 different congregations. Saya sangat gembira karena kita memiliki 6 jemaah. Because we have a different culture, Karena kita memiliki budaya yang we have a different language, kita ada bahasa yang berbeza, the way we work is so different. dan cara kita bekerja pun sangat berbeza. That's why when I lead a staff team that has all 6 different culture, it is a challenge. Dan apabila saya memimpin pasukan staf sangat-sangat berbeza karena budaya yang berbeza. But it is a good challenge. Itu adalah satu cabaran yang baik. Because we have to learn how to live as one. Karena kita belajar untuk hidup rukun di antara sesama lain. And so Revelation chapter 7 verse 9, it gives us a glimpse where it says there, after this I looked, and there before me was a great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people, and language, standing before the throne and before the Lamb. Dalam Wahyu 7:9 berkata, selepas itu aku melihat lagi, kulihat lautan manusia tidak terkira banyaknya, daripada segala bangsa, suku, kaum dan bahasa, berjubah putih. Mereka semua berdiri di hadapan takhta dan anak domba. Some of you may be asking, will I be still speaking the same on the new earth when God give us a new body? Mungkin ada yang bertanya, adakah saya masih menggunakan bahasa saya di bumi ini apabila Tuhan berikan saya tubuh yang baru? Now, here's a hint Ini adalah bayangannya. that you will still be using the same language. Anda pasti akan menggunakan bahasa yang sama. You may be learning a new language, Mungkin akan belajar bahasa yang baru, but we will still be hearing many different kind of languages. dan kita akan mendengar bahasa-bahasa yang lain juga. But we can probably understand each other. Mungkin kita boleh memahami di antara satu sama lain. And so here is a glimpse of the new earth. It's amazing that we all can live together as one. Ini adalah, di sini adalah bayangan sorga di bumi di mana kita boleh hidup rukun di antara satu sama lain. And that's why church, we need to learn to come together regularly. Itu sebabnya gereja, jemaat kita harus belajar untuk hidup bersama-sama. That because God teach us through this body of Christ to be more like Him. Karena Kristus telah mengajar kita untuk hidup sebagai tubuh Kristus seperti Dia adalah And satu. that is why, church, those watching online, this is a challenge to you that you must come together as a church. Bagi Anda, saya mencabar Anda yang mengikut ibadah di atas talian, Anda juga harus datang untuk beribadah secara And it is bersama. in the church that we learn how to love one another. Karena berada di gereja lah kita boleh belajar untuk hidup mengasihi satu sama lain. So not only are we gathered to live in Christ, we are assembled to live like Christ. Bukan saja kita bersama-sama hidup dalam Kristus, tapi kita juga berkumpul untuk hidup seperti Kristus. You see, before we know Christ, I think many of us understand this, that we all live only for ourselves. Sebelum kita mengenal Tuhan, selalu kita hidup untuk diri kita sendiri. You know, in English we say the me, the myself, the I syndrome. Dan dalam bahasa Inggris katakan saya, diri saya, dan aku syndrome. And we don't even know how to even serve other people. Kita tidak tahu bagaimana kita harus melayan di antara sesama lain. But when we become a Christian, God says that think of others. Apabila kita sudah menjadi Kristen, kita diajar untuk memikirkan tentang orang lain. Be humble. Jadi rendah hati,
Don't be proud. Jangan angkuh. Don't think too highly of yourself. Jangan pikir terlalu tinggi tentang diri sendiri. Love one another. Mengasihi di antara sama Serve lain. one another. Layani sama-sama. I can go on and on with the one another command. Saya boleh teruskan dengan perintah satu sama lain. And so the more we learn to live together, Kalau kita belajar untuk hidup bersama, the more God will help us to be like Him, loving one another. dan Tuhan akan lebih lagi akan membawa kita untuk hidup bersama dan menjadi seperti Dia. But I noticed there are two observations about Christians in general. Dan secara general saya melihat ada dua observation. And so most of us when we start out, Kita begin. kita memulakan sesuatu bersama Dia. And I realize that some Christians don't like to be gathered together. Ada Kristen, ada Kristen yang tidak mau berkumpul bersama-sama Because you like your private space, karena dia suka dengan pribadinya. And you need a 1 meter apart. Dia perlukan 1 meter berasingan. So you don't like to be gathered together. Mereka tidak suka bersama-sama, berkumpul bersama-sama. You are so used to your privacy. Dan mereka sangat selesa dengan privacy. So used to your privacy, yeah. And so it is so difficult, therefore, for us to learn how to mix together. Dan ini menjadi sukar untuk kita datang bersama-sama. I remember one dear sister came up to me. Saya teringat ada seorang wanita datang kepada saya. She was seeking baptism. She was seeking baptism. Dia ingin dibaptis. And she said to me, Dia katakan kepada saya, "Can I have a private baptism?" bolehkah saya mendapat baptisan secara pribadi? I said, "What do you mean by private baptism?" Dan saya bertanya, apa yang kamu maksudkan tentang baptisan secara pribadi? So I said, "I'm a very shy person," she said. Dia katakan, saya adalah orang yang sangat malu. "Can you come to my house Bolehkah kamu datang ke rumah saya and baptize me in the bathtub?" dan baptiskan saya di tempat mandi? I look at her. Dan saya lihat kepada dia, I saya lihat dia, said, "No, dan saya katakan tidak boleh. you cannot have a private baptism. Anda tidak boleh melangsungkan baptisan secara pribadi. Because baptism is about being baptized into the body of Christ. Karena baptisan adalah Anda dibaptis ke dalam tubuh Kristus. It is being baptized into the church. Dibaptis di dalam gereja. And that is why when you're baptized, you need to be baptized publicly. Apabila Anda dibaptis, Anda harus dibaptis secara umum. So that the church can see who is being added to the kingdom of God. Supaya gereja boleh melihat siapakah yang ditambah ke dalam anggota gereja. So I said, sorry, no private Saya baptism. katakan minta maaf, tidak ada baptisan secara pribadi. Of course, unless a person is ill, they cannot come. Kecuali ada orang yang sakit, tidak boleh datang. So people just don't like to be gathered together. Dan ada orang yang tidak mau datang untuk berkumpul bersama-sama. And the other observation I made is that when they are together, Dan penelitian yang kedua adalah they are very uncomfortable. mereka tidak begitu selesa. Because it is not easy to get along with everybody. Karena tidak mudah untuk bersama-sama dengan orang lain. There are people you like, there are people you don't like. Ada orang yang kita suka, ada orang yang kita tidak suka. But Jesus did not ask you to like people. Tapi Yesus tidak mengajar kita untuk tidak menyukai orang lain. Jesus asked you to love people. Yesus mengajar kita untuk mengasihi orang You lain. don't have to like a person in order to love them. Anda tidak perlu mengasihi orang itu supaya Anda boleh mengasihi dia. That is why Jesus said, love your enemy. Itu sebabnya Yesus berkata, kasihilah musuhmu. I don't even like my enemy. Ya, saya juga tidak suka dengan musuh saya. But Jesus said, love them. Tapi Yesus katakan, kasihilah Now mereka. that's difficult. Itu susah. But the more you learn how to do that, Apabila kita belajar untuk melakukan itu, the more you recognize there's a change in you. dan kita akan mulai menyadari ada perubahan di dalam kita. Now I'm not saying it's easy. Saya tidak katakan itu mudah. It is difficult. Sangat susah. That is why you need the help of the Holy Itu Spirit. sebabnya kita perlukan pertolongan Roh Kudus. You know, I have 3 sons. Saya ada 3 orang anak lelaki. When they were younger, Apabila mereka masih muda, they are fighting all the time. mereka berkelahi selalu. And when they are fighting, I will scold them. Apabila mereka berkelahi, saya akan marah dengan mereka. And you know what their brilliant answer is? Kamu tahu apa jawaban mereka yang bijak? You know, you say, Dad, we are brothers. Brothers fight.
Dan mereka kata, Bapak, kami adalah adik-beradik, kami pasti akan berkelahi. We fight because we want things our way. Karena kami berkelahi, kami bergaduh karena kami mau apa yang kami inginkan. Or when we cannot stand each other, Kami tidak tahan di antara sama lain. we fight. Kami bergaduh. But Dad, Tapi if we don't fight, how do we get to know each other? Bapak, kalau kami tidak bergaduh, bagaimana mungkin kami boleh mengenal di antara sesama lain? Okay lah, go fight. Dan saya katakan, oke lah, kamu bergaduhlah. But it's not about the fighting. It's not about the fighting. Ini bukan berbicara tentang bergaduh. It's about making up and learning to love one another. Ini berbicara tentang bagaimana saling mengasihi dan di antara satu sama lain. So when I hear about cell members who are fighting one another, Bila saya mendengar ada ahli kelompok sel yang berkelahi bergaduh di antara sama lain, I say that's okay. saya katakan oke. But the question is, how are they making up? Dan persoalannya adalah bagaimana mereka boleh making up, bersatu lagi. And how do they make peace? Bagaimana mereka boleh berdamai. And if they can learn how to do that, then they become more like Jesus. Apabila mereka belajar untuk melakukan itu dan mereka menjadi seperti Kristus. And that's why church is so important for you to be part of a cell group. Itu sebabnya jemaat gereja Anda harus menjadi sebahagian daripada kelompok sel. Coming to a big meeting like this is not good enough. Dan menghadiri ibadah besar seperti ini tidak memadai, tidak mencukupi. Because you can choose not to sit with that person. Anda boleh memilih untuk tidak mau duduk dengan orang itu tertentu. When you see that person here, you walk over there and sit. Apabila Anda melihat orang situ dan Anda pergi ke tempat yang lain, duduk tempat lain. But do you know the cell group is just a small gathering in a small house? Dan tahukah Anda bahwa kelompok sel adalah perkumpulan kecil di rumah? And you really have to face that person every week. Dan Anda harus berhadapan dengan orang itu setiap minggu. As God begin to tell you, Dan Tuhan ingin mulai berbicara kepada the Anda. problem is not that person. Masalah bukan pada orang itu. The problem is you. Masalah itu adalah diri Anda You sendiri. have not learned to love and forgive. Karena Anda belum belajar untuk mengasihi dan mengampuni. So can I encourage you to be part of a cell group if you are not? Saya ingin mendorong Anda untuk menjadi sebahagian daripada cell group kalau Anda belum lagi. God is teaching you to love through the small group. Karena Tuhan ingin mengajar kita untuk mengasihi melalui perkumpulan kecil ini. God is teaching you to be real. Tuhan ingin mengajar kita untuk menjadi real. And that's our third core habit in Dan the church. itu adalah core habit. Core habit, betul. Core habit kita yang ketiga. And that's the problem with social media. Dan inilah masalah tentang sosial media. We look at the Facebook, we look at the Instagram. Dan kita melihat Facebook, kita melihat Instagram. What do you see in Facebook and Instagram? Apa yang kita lihat di Facebook dan Instagram? Do you see any people suffering and crying on Instagram? Adakah kita suka melihat orang menangis dan menderita di sosial media? What do they show on Instagram? Apa yang mereka tunjukkan di Instagram? They show the beach, Mereka tunjukkan pantai, they show the mountain, gunung-gunung, the holiday, percutian, the food you eat. makanan yang kamu makan. No one shows you how the suffering they go through. Tidak ada orang yang menunjukkan penderitaan yang mereka lalui. And so we live a life that is not real. Dan kita menjalani kehidupan yang tidak real, yang tidak nyata. And that's why we need to be part of a small group to say that this is the real me. Itu sebabnya kita harus menjadi bahagian di dalam kelompok kecil, karena ini adalah saya. We grow when we can show our real self. Kita akan bertumbuh apabila kita belajar untuk menunjukkan siapa diri kita sebenarnya. Remember, we are one. Ingat bahwa kita adalah satu, We are not there to judge one another. karena kita ada di sana bukan untuk menghakimi antara You may be sesama lain. rich, you may be poor. Mungkin Anda adalah orang kaya ataupun miskin. You may be rejoicing or suffering. Mungkin Anda sedang bergembira ataupun menderita. But we are there for each other. Tapi kita ada di sana untuk setiap orang. And God will teach you to use your spiritual gifts to help one Dan Tuhan another. mengajar kita untuk menggunakan karunia rohani kita untuk satu sama lain. So if you go to 1 Corinthians 12 again, from verses 21 to 23, let me continue to read that. The eye cannot say to the hand, I don't need you, and the head cannot say to the feet, I don't need you. On the contrary, those parts of the body that seem to be weaker are indispensable, and the parts that we think are less honorable, we treat with special honor. Dalam Korintus 12, 21, 23 berkata, mata tidak boleh berkata kepada tangan, aku tidak memerlukanmu. Kepala tidak boleh berkata kepada kaki, aku tidak memerlukanmu. Malah anggota-anggota tubuh yang kelihatan lebih lemah, itulah yang amat kita perlukan. Kepada anggota-anggota yang kita anggap kurang terhormat,
kita berikan lebih banyak penghormatan, dan bahagian-bahagian tubuh kita yang tidak layak ditunjukkan mempunyai lebih banyak kesopanan. So here Apostle Paul is using this illustration that the feet or the foot cannot say to the body, I don't need you, or the other way around. The body cannot say to the foot, I don't need you anymore. Dan Paulus menggunakan ilustrasi ini, kaki tidak boleh berkata saya tidak perlu kamu kaki lagi. Now some people want to be eyes. Dan ada orang yang ingin menjadi mata. Because people will say, oh, what beautiful eyes you have, right? Orang mungkin berkata, wah, Anda memiliki mata yang cantik. But God has made some of us to be ears. Dan Tuhan menciptakan sebagian dari kita menjadi telinga. But nobody say, oh, what beautiful ears you have, right? Dan tidak ada orang katakan, oh, Anda memiliki telinga yang cantik. But imagine you without ears. Dan bayangkan Anda tidak memiliki telinga. Or imagine you don't have a hand. Dan bayangkan Anda tidak ada tangan. The eyes may see some good food on the table. Dan mata mungkin melihat ada makanan yang baik di depan kita. And the leg has to take you there to the food. Dan kaki harus membawa kita ke makanan tersebut. And you need the hand to take the food. Dan kita perlukan tangan untuk mengambil makanan And tersebut. put it to your mouth. Dan masukkan dalam mulut kita. And you need the mouth to chew. Dan kita perlukan mulut untuk mengunyah. And then you need to swallow. Dan perlu ditelan. The throat will take it all the way down. Dan tekak kita akan bawa ke dalam mulut kita. And the food is absolutely useless if the stomach does not digest it. Dan makanan itu akan menjadi tidak berguna kalau perut kita, usus kita tidak digest. So if the eyes see something Menghadap. without the rest of the body, it's useless. Dan kalau itu kan menjadi tidak berguna kalau ada bahagian tubuh yang tidak berfungsi. And that is why we need one another. Itu sebab kita perlukan satu sama lain. If one of you stop functioning, this church is in trouble. Kalau ada seorang di antara kita tidak berfungsi, bahkan gereja ini tidak akan berfungsi. But the good part is that, for example, you don't have to tell the stomach to digest food, Bagian yang baik adalah kita tidak perlu beritahu usus kita untuk menghadam makanan. You don't have to look at your stomach and say, digest now. Kita tidak boleh tengok kepada perut kita katakan hadamkan sekarang, hadamkan. You don't have to. Kita tidak perlu lakukan Because itu. the stomach is built to digest. Karena perut itu ataupun usus itu dicipta untuk menghadam makanan. And some of you, God is going to ask you to be a stomach. Dan mungkin Tuhan sudah menyuruh Anda untuk menjadi seperti perut. And nobody sees a stomach. Dan tidak ada orang melihat perut. But if the stomach don't work, we are all in trouble. Kalau perut ataupun usus itu tidak berfungsi, semua kita akan berada dalam masalah. Now, in the same way, God has positioned you to be part of this body. Dalam hal yang sama, Tuhan telah memposisikan kita di bahagian kita. And God wants you to function in the spiritual gift He has given to Dan you. Tuhan ingin supaya kita berfungsi di dalam setiap karunia yang Tuhan berikan. No one spiritual gift is more important than the Tidak ada other. karunia-karunia rohani yang lebih tinggi, yang lebih penting daripada yang lain. I, as a pastor, is not more important than somebody who goes to the street to serve the poor. Saya sebagai pastor tidak lebih penting daripada orang yang melayani di lapangan di luar sana. As far as God is concerned, we are all equal. Bagi Tuhan, kita semuanya sama. And therefore, in 1 Corinthians chapter 12 again, in verse 25, it says there, so there should be no division in the body, but that its parts should have equal concern for each other. If one part suffers, every part suffers with it. If one part is honored, every part rejoices with Dalam it. 1 Korintus 12, 25-26 berkata, supaya tidak ada perpecahan dalam tubuh, tetapi semua anggota sama-sama prihatin antara satu sama lain. Jika satu anggota menderita, semuanya turut menderita. Sebaliknya, jika satu diberi penghormatan, semua turut bersukacita. So here's a big idea again. Everyone is important in the body of Christ. the Ini church. adalah ide besar bahwa setiap orang penting di dalam tubuh Kristus. If something goes wrong in one part, you will notice. Kalau ada sebagian yang sudah ada masalah, yang lain akan terkesan. How many of you have caught a finger at the door before? Berapa ramai di antara kita yang pernah kena tangan jari di pintu It's sebelum? painful, right? Sakit kan? And you're reminded for the next few days you have fingers, Dan itu akan mengingatkan kita bahwa kita ada jari. And so every once in a while, if one part of your body decides to do something that is not created for, you're in trouble. Kalau ada sebagian dari tubuh kita yang tidak berfungsi, sepatutnya kita akan ada dalam masalah. And we all know cancer is something that the body decides to do which is not created for. Dan kita tahu bahwa cancer adalah sesuatu yang
Tidak sepatutnya. And cancer is a greedy part of the body. Kanker adalah bahagian tubuh yang begitu greedy, ganas, Greedy. rakus. Thank you, Greedy, Linda. greedy. You should Greedy. sit closer. Ya, tamak, yes, I got it. And so, in that sense, cancer feeds on other parts of the body. Dan kanker itu yang akan memakan bahagian tubuh yang lain. And eventually it dies too. Dan akhirnya akan mati juga. And so I pray no members will be cancer cells. Dan saya berdoa supaya tidak ada jemaat yang seperti cancer cell. Every part of the body function the way God has made it to be. Setiap bahagian tubuh itu berfungsi seperti apa yang Tuhan sudah rencanakan. I hold in my hand right now a Lego brick. I know you can see that, but you know what the Lego is, right? Di tangan saya sedang memegang bata Lego. So I'm holding orange Lego brick, and Pastor Eddie is a blue Lego brick. Pastor Chris megang Lego bata warna orange dan saya biru. Now, this Lego brick is just a brick. Bata Lego ini adalah bata. And sometimes as a Lego brick, you want to shout to the world, say, hey, I'm a Lego brick. Dan kadang-kadang Lego bata ini berseru, dia katakan, saya Lego brick, bata. Hey, look at the Lego brick. Dan lihat ini. You see, many of us are like that. Mungkin ada kita seperti ini. And when we come close to the Lego brick, and we hold it, Bila kita datang lebih dekat dan kita akan pegang, and then we realize there are many sharp edges around the Lego dan brick. kita sadar bahwa ada bahagian-bahagian yang tajam. And if you want to just be a Lego brick, you're not going to be useful. Kalau Anda hanya menjadi bata brick, itu tidak akan berguna. So what's the purpose of a Lego brick? Apakah tujuan bata Lego ini? There is a larger purpose to the Lego brick. Karena ada tujuan yang besar untuk You see, bata. after you are gathered together like Lego bricks, Apabila setelah Anda dikumpulkan bersama-sama seperti bata Lego ini, we are purposed to live for Christ. dan kita bermaksud untuk hidup bersama You may be Yesus. one single Lego brick, Mungkin Anda adalah seperti satu butir Lego ini. but God has a purpose for this Lego brick. Nah, Tuhan punya rancangan untuk butiran ini. Do you know what's the purpose of this Lego brick? Kamu tahu apa tujuan The Lego purpose ini? of this Lego brick is here. Dan tujuannya adalah di sini. So I'm going to show you the purpose of the Lego brick. Saya ingin tunjukkan Anda tujuan bata brick That's ini. the purpose of the Lego Ini brick. adalah tujuan bata Lego ini. It's not meant to be by itself. Dia bukanlah dicipta untuk bersendirian. It's meant to produce this. Dia bertujuan untuk membina bangunan ini. Now, if we know what God has purpose for this church, Kalau kita tahu apakah tujuan Tuhan untuk gereja ini, you may be a Lego brick, Anda mungkin menjadi bata Lego ini, but please know where you fit in. dan Anda harus tahu di mana Anda harus menjadi bahagian dalam rumah itu. And so my challenge to you is this. Cabaran saya untuk kita hari ini adalah, Let me come back to the first question I asked you. mari saya kembali kepada soalan yang pertama saya tanya tadi. Why are you in DUMC? Mengapa Anda berada di DUMC? Are you here just to attend church service? Adakah Anda hanya datang untuk menghadiri ibadah? Are you here just to be part of the worship? Adakah Anda hanya menjadi sebagian daripada tim penyembahan? Are you here just to listen to a good sermon? Ada untuk mendengar khotbah yang baik? If that's the only reason you have, I feel so sad for you. Kalau itu hanyalah tujuan Anda datang ke gereja, saya begitu sedih untuk Anda. You are like this Lego brick, Anda mungkin seperti bata Lego ini. not having found a purpose for your reason of being here. Karena belum bertemukan tujuan Anda. God wants to use you as a Lego brick Tuhan ingin menggunakan Anda sebagai bata Lego to build DUMC to what God has purposed us to be. untuk bersama-sama membangunkan DUMC seperti yang Tuhan inginkan. And that is why I'm reminding the church. Itu sebabnya saya selalu mengingatkan gereja. Why are you DUMC? Mengapa kita ada di DUMC? And I put out on that banner there to the least and the lost. Dan saya telah meletakkan di banner di sana untuk
mereka yang sesat dan hilang. And this year I challenge you where He places you. Dan pada tahun ini saya mencabar Anda kemana Tuhan membawa Anda. So as we build the church, Apabila kita sama-sama membangunkan gereja, the church has a purpose for bringing Jesus into our community. supaya gereja yang Tuhan inginkan pergi kepada community. Why is it so important that the community experience Jesus? Kenapa itu sangat penting community harus mengalami Kristus? We have been talking among each other, even whether we're Christian or non-Christian, how terrible things are around us. Kita perlu berbicara tentang siapapun di sekeliling kita, And how terrible our conditions are. tentang keadaan kita yang tidak baik. But Christians are not meant to talk about it. Kita bukan seharusnya berbicara tentang hal-hal itu. Christians are meant to do something about it. Kita sebenarnya melakukan perkara yang lebih daripada itu. And you're not meant to do it as one single Lego brick. Dan kita tidak disuruh untuk melakukan itu dengan sebuah bata You Lego. are meant to do it as a body of Christ. Dan Anda harus melakukannya sebagai satu tubuh, Where the beauty of Christ is shown out there. supaya keindahan Kristus dapat disampaikan. For what purpose? Untuk satu tujuan. And there the verse of Jeremiah 29 verse 7 is that we may seek the peace and prosperity of the city. Seperti yang dikatakan dalam Yeremia 29 ayat 7 berkata, supaya kita mencari kedamaian dan kemakmuran kota ini. Because we are here, Itu sebab kita ada di sini. this place is a better place. Ini adalah tempat battle place. Better place. Better. Better. Ini adalah tempat Lebih yang baik. bagus. Lebih bagus. Yeah. And so, in that sense, church, I'm reminded of, I shared this with the English church, of a firefly. Dan saya berkongsikan ini kepada gereja jemaat bahasa Inggris, yaitu kunang-kunang ataupun kunang-kunang. Have you seen a firefly? Pernah Anda melihat kunang-kunang ataupun kelip-kelip? But the firefly by itself is not impressive. Seekor kunang-kunang itu tidak begitu indah. But what if we see them together, collectively? Apabila kita melihat mereka bersama-sama sebagai satu kumpulan yang besar, So a single Lego brick is not impressive. karena sebuah bata Lego tidak begitu baik, tidak begitu indah. This is impressive. Dan itu kelihatan indah. And that's what we need to show to the world. Dan inilah yang harus kita tunjukkan kepada Then dunia. God reminded me, Dan Tuhan ingatkan saya, do you know DOMC members are everywhere? tahukah Anda bahwa jemaat DMC berada di merata-rata? Do you know our cell groups are everywhere in Klang Valley? Kumpulan kelompok sel kita berada di merata-rata di Lembah Klang ini. We have 400 cell groups in DOMC. Kita ada 400 kelompok sel di DMC. And I have attempted to map, all right, every cell in Klang Valley in this map here. Dan saya menghadiri kelompok sel ini yang ada di Lembah Klang ini yang kelihatan di dalam peta ini. And it's amazing when we begin to understand the purpose of why we are here, why God is placing us in different parts of Klang Valley. This church can become a light for Jesus. Apabila kita mengerti dan memahami mengapa kita berada di DMC dan berada di Klang Valley ini, dan itulah tujuan kita sebenarnya yang Tuhan inginkan. And the best part is that DUMC is not working alone. Dan apa yang terbaiknya adalah bahwa kita bukan bekerja sendirian. We work in partnership and collaboration with many churches of the Klang Valley. Dan kita berkolaborasi dengan gereja-gereja lain yang ada di Klang Valley ini. And this is my dream. Inilah impian saya. You know what? If every church in Klang Valley begin to plot like what I plot on the map, where your cell groups and churches, Apabila semua gereja di Lembah Klang ini melakukan apa yang saya sudah buat ini, kita menyadari betapa kita berada di Lembah Klang ini sangat you penting. may be amazed by the light of Christ that's been shown in this valley itself. Kita akan pasti teruja melihat cahaya Kristus, terang Kristus yang sedang menerangi kita di Lembah Klang ini. So this is my challenge to you, church. Ini adalah cabaran saya untuk As I Anda. end this sermon, Saya ingin mengakhiri khotbah ini. I want you to be fireflies. Saya ingin Anda menjadi seperti kunang-kunang. I want you to shine the light of Christ wherever God places you. Saya mau supaya Anda bercahaya dimanapun Tuhan tempatkan Anda. Our purpose of gathering together is that we may build up one another. Tujuan kita datang bersama-sama adalah untuk saling menguatkan di antara satu sama lain. Now, many of you may not realize this. Mungkin ramai di antara kita tidak menyadari akan hal ini. Whenever you walk out the glass door, walk out of the church, Kalau Anda keluar daripada
pintu gelas. Kaca di luar sana And I want you to look up at the glass door. saya mau Anda supaya melihat di atas pintu kaca tersebut. And if you look at the glass door, you will see these words. Apabila Anda melihat di pintu kaca di atas ini yang akan Anda It lihat. says now, you are now entering the mission field. Dan dia berkata Anda sekarang sedang masuk ke dalam ladang bisi. Because 99% of the church are out there Monday to Friday. Karena 99% gereja di sana adalah dari Isnin ke Jumat. The greatest evangelization is not happening here in this building. Penginjilan yang besar tidak terjadi di sini. The greatest evangelization happen where you are every day. Penginjilan yang terbesar ada terjadi di mana Anda berada. Where the light of Christ shines through you. Apabila cahaya Kristus menerangi melalui hidup So I Anda. want you in the next many weeks to come. Saya mau supaya pada minggu-minggu yang akan datang, Whenever you walk out through the glass door, apabila setiap Anda keluar daripada pintu kaca tersebut look up. dan Anda lihat pintu ke atas, Looking up is to pray to God melihat ke atas berdoa kepada Tuhan, and be reminded you are now entering the mission field. dan Anda juga diingati Anda sekarang berada di dalam ladang misi. When the Church of Jesus Christ begin to do that, Apabila gereja Kristus mula melakukan hal ini, you will be this. The light Anda- of Christ shining the very purpose God has created for you. Anda akan menjadi cahaya Kristus seperti mana yang Dia telah inginkan. And so that is why, church, I pray this is a commitment. Dan itu sebabnya saya ingin berdoa, ini adalah komitmen kita That as a one church, sebagai satu tubuh Kristus, sebagai satu it's amazing that we can reach out to the English-speaking community, adalah satu hal yang sangat luar biasa. Kita boleh menjangkau jemaat yang berbahasa Inggris, the Chinese-speaking, yang berbahasa Cina, the Bahasa-speaking, yang berbahasa Malaysia, the Tamil-speaking, berbahasa Tamil, the Myanmar-speaking, Myanmar, and the Nepali-speaking yang community. berbahasa Nepal. God has given us that privilege of being an outreach to so many different language groups. Tuhan telah memberikan kita keistimewaan yang sungguh indah ini supaya kita boleh menjangkau Thousands kepada out there. orang-orang yang ramai, kepada ribuan orang. And let's commit to bringing peace and prosperity to this nation. Mari kita sama-sama berkomitmen untuk membawa kedamaian dan kemakmuran And we di can tempat only ini. do it if we are one. Dan kita hanya dapat melakukan ini apabila kita bersatu. And so that is why I wanted to have a communion. Itu sebabnya saya mau supaya kita mengambil perjamuan bersama-sama. Because the communion is a reflection of our oneness in Christ. Karena perjamuan kudus ini adalah satu refleksi tentang kesatuan kita. It's a privilege given to Christians. Ini adalah satu keistimewaan yang diberikan kepada kita sebagai Kristen. And as we partake of this together, Bila kita mengambil bahagian di dalam ini bersama-sama, we are saying that we are one in Christ. kita katakan kita satu di dalam Kristus. And the body of Christ broken for us. Tubuh Kristus telah dipecah-pecahkan bagi kita. Jesus have taken his sins upon his body. Yesus telah mengambil kutuk dosa di atas dirinya. We are forgiven. Kita telah diampuni. We now have access to the throne room of God. Kita ada jalan masuk ke takhta Kristus sorga. And as we drink the cup, Bila kita mengambil minuman dari cawan we are ini, reminded that we are totally forgiven. kita diperingati bahwa kita sudah diampuni. The devil cannot condemn us. Iblis tidak boleh condemn kita lagi. And some of you here may feel you're condemned. Dan mungkin ada di antara kita kita rasa dituduh. And so if you feel you're condemned, then it's not of God. Kalau Anda merasa tertuduh hari ini, itu bukan sesuatu daripada Tuhan. Because there's no condemnation to those who love him. Karena bagi kita tidak ada orang yang dituduh di dalam orang yang percaya kepadanya. And so it's important for us to use this communion here Itu sebabnya penting untuk kita menggunakan perjamuan hari ini. to remind ourselves that we are loved. Untuk memperingatkan diri kita bahwa kita disayangi. We are forgiven. Kita diampuni. We are one. Kita adalah satu. And so let's come before God right now Mari kita datang kepada Tuhan pada saat ini. and ask God to show us something through this communion. Untuk menyatakan sesuatu kepada kita melalui perjamuan ini. Some of you may have backslided away from God. Mungkin ada yang sudah mulai meninggalkan Tuhan. You may feel that you're not good enough for God. Anda pikir Anda tidak begitu baik untuk Tuhan. But let me encourage you to say that no one is good enough. Dan saya ingin mengingatkan kita bahwa tidak ada yang tidak baik di hadapan Tuhan. God made us good.
Karena Tuhan telah menciptakan kita baik. So you can come to God and say, God, thank you. Kita boleh datang kepada Tuhan, kita katakan terima kasih Tuhan. Renew your life in Jesus. Perbaharui hidupmu di hadapan Tuhan. Now, if you're not a Christian here, Kalau Anda belum menjadi orang Kristen, you may not be able to partake in this. Anda mungkin tidak boleh terlibat di dalam But I want pertemuan to ini. challenge you to give your life to Jesus. Tapi saya ingin mencabar Anda hari ini untuk memberikan hidupmu kepada Yesus. Because you are now just a brick, a Lego brick. Karena Anda hanya sebutir bata Lego. And when you accept Jesus into your life, Apabila Anda menerima Yesus dalam hidupmu, you become part of this body of Christ called the church. Anda akan menjadi bahagian daripada tubuh Kristus yang And dipanggil should you want to gereja. do that, Dan apabila Anda ingin melakukan itu, it's very simple. sangat sederhana. Invite Jesus into your life. Dan undang Yesus di dalam hidupmu. And how do you invite Jesus into your Bagaimana life? Anda mengundang menjemput Yesus dalam hidupmu? You simply say three things. Anda perlu hanya katakan 3 hal ini. You say sorry, Anda katakan minta maaf, then you say thank you, dan Anda katakan terima kasih, and you say please. dan katakan silakan Tuhan. So you say sorry because of the things you have done in your life. Anda katakan minta maaf karena apa yang Anda telah lakukan pada masa lalu. You ask God to help you repent. Dan kita minta Tuhan supaya Tuhan akan mengampuni Anda. It may not be overnight, Mungkin itu tidak terjadi pada satu malam. but you're convinced in your heart that you do not want to live your old life anymore. Tapi Anda sudah yakin bahwa Anda akan ingin meninggalkan kehidupan lama Anda. And then secondly, you say thank you. Dan kedua Anda katakan terima kasih. Thank you, Jesus, for dying on the cross for me. Terima kasih Yesus karena mati untuk saya di atas saya That's salib. precisely what the communion is all about. Dan inilah yang kita lakukan pada perjamuan kudus ini. It is by grace that you are saved, Karena hanya melalui anugerah kasih karunia Tuhan kita diselamatkan. not because of your good works, Bukan karena perbuatan baik kita. but all that Jesus have done for you. Dan semuanya karena apa yang Tuhan telah So you lakukan say kepada kita. thank you. Kita katakan terima kasih. Then you say please. Dan kita katakan silakan Please Tuhan. come into my life. Silakan masuk dalam hidup saya. Make me a child of God. Jadikan saya anak. And when you extend that invitation to God, Apabila Anda ingin menjemput Yesus, He will come into your life. Dia akan datang dalam hidupmu. It is as simple as that. Itu adalah sesuatu yang sangat sederhana. So all heads bow right now. Mari setiap kepala kita For those of tunduk. us who are Christians, Bagi Anda yang sudah menjadi Kristen, it's a great time for us to make right with God. ini adalah masa untuk kita datang kepada Tuhan. Say a prayer to God. Katakan doa Anda kepada Tuhan. Be thankful. Jadi orang yang berterima kasih. And some of you are not Christians here. Mungkin Anda belum menjadi Kristen di sini. Maybe some of you here, I want to pray with you Dan saya ingin berdoa untuk Anda. so that you can invite this Jesus into your life, Supaya Anda boleh menjemput Yesus masuk dalam hidupmu. including those online as well. Bagi Anda yang berada mengikuti ibadah secara Now, if you want to open your heart to Jesus, Kalau Anda ingin membuka hatimu untuk Yesus, I want to pray with you. saya ingin berdoa untuk Anda. While all heads are bowed, Dan apabila semua kepala tunduk, and you say, Pastor, I want to invite Jesus into my life. dan engkau berkata, Pastor, saya ingin menjemput Yesus dalam At the hidup count saya. of 3, I want you to put up your hand. Dalam kiraan 3, saya ingin Anda supaya angkat tangan Anda. God sees your hand, Tuhan ingin melihat tangan Anda. and He will hear your prayer. Dan Dia akan mendengar doa Anda. At the count of 3, Dalam kiraan 3, 1, 1, 2, 2, 3. Is Tiga. there anyone? Just Ada. put up a hand where you are. ada siapa yang ingin menerima Is there Yesus, anyone, melihat including those tangan. online as well? Bagi Anda yang ada di online juga diikut pada secara talian. Ada? Is there anyone? Ada yang angkat Maybe I tangan? cannot see your hand. Yes, thank you mungkin very saya much. tidak Yes, I dapat see your hand. melihat Thank you tangan very Anda. much. All right. Ada? Now I may not be able to see your hand because this is a very big hall. Saya But tell you mungkin- what, Saya tidak mungkin melihat tangan Anda karena ini ruangan yang besar. you pray with me this prayer, Dan Anda boleh ikut saya berdoa seperti ini. including those who may be Christian but you're not sure. Termasuk orang yang sudah Kristen tetapi Anda tidak begitu pasti. Pray with me. Dan ikut saya berdoa. You pray this way. Ikut saya berdoa. Dear Lord Jesus, Tuhan Yesus, I am sorry saya minta maaf for my sins, untuk karena dosa saya. for all the things I've done wrong. Oh, semua perkara yang saya telah lakukan salah. I confess them. Saya mengaku, I repent from them. saya ingin bertobat daripada semuanya. Thank you, Jesus, Terima kasih Yesus, that you died on the cross for me. Engkau telah mati di kayu salib untuk saya. Thank you for forgiving me Terima kasih karena mengampuni saya and cleansing me from all my sins. dan menyucikan saya dari segala dosa. Please come into my life Saya ingin jemput Engkau masuk dalam hati saya. and make me a new person. Jadikan saya ciptaan yang baru. And I pray all this Saya mohon semua ini in Jesus' name. dalam nama Yesus. Amen. Amin. So if you have said that prayer, you know what? Kalau Anda sudah melakukan doa tersebut, I invite you to join me in this communion. saya ingin menjemput Anda untuk
terlibat di dalam perjamuan ini. So if there's anyone here, I know the ushers are holding with them, the communion pack. Is there anyone here who do not have a communion pack? Just raise your hands so that Bagi we can Anda come to yang you belum to give you mendapat a communion pack. Anyone, Mendapat just raise your hands where you are. komunion ini, Anda boleh angkat tangan supaya para usher boleh melayani All right, so Anda. keep raising your hand, Terus angkat tangan yang belum Okay. ada pack Holy Communion, and I'm going to invite the pastors to join me up here in front. dan saya ingin menjemput semua pastor-pastor yang lain untuk maju ke depan. And it's significant here that we have the lead pastors of all our congregations. And so as we stand here, we are reminded that we are one in Christ. And so here is an emblem of the love of God. And Jesus said on the night that he gave himself up for us, he took this bread here. So if you could take out your bread right now. And as we hold this bread in our hand, let's be mindful that it's not just another ritual that we're going through. We hold in our hand the love of God. We hold in our hand the sacrifice of God. And that's why we do not take this lightly, but to come reverently, thankfully in our hearts. So when Jesus said, "Take, eat, this is the bread of life. Whoever eat of this will never go hungry." So God's going to feed us spiritually. That is why Jesus said, "Do this as often as you can." So take, eat, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. Let's take of this bread together. And now you may take out your cup. You hold in your hand this cup. And Jesus said, "Whoever drink of me shall never thirst." So Jesus is the river of life. Jesus gives us life every day. When we wake up in the morning to the time when we sleep, the life of Jesus sustains us. And so here is signified that our sins are totally forgiven. And as we partake and drink of this, Jesus said that we are now in Him. And so drink from this, all of you. This is my blood of the new covenant poured out for you, for many, for the forgiveness of sins. And do this as often as you drink it in remembrance of me. Let's drink it together. And let's raise our hands to the Lord to receive a blessing. We proclaim, Lord, that Christ has died. Christ is risen. And Christ will come again. And we proclaim the oneness we have in Christ. Different parts of the body, but one body in Christ. So bless us as we come together, Lord, as one body. And each body doing its part, the way you design us to be. And so as we partake of this communion, we thank you, Lord, for each other. Thank you for these different parts of the body that make this one body called DUMC. And what a beautiful body this is. So we give you thanks. We give you praise, God. And we pray all this in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.
Let's just sing this one last worship song. Why don't we all stand and let's get the worship team to lead us. Mercy, you came down to earth to call me your own. Called me out of the darkness, now I'm standing in your light. You carried the cross for my sin, you bore my shame in your hands. You gave us all that you had, now I will do the same. Sing, teach me, Lord. Teach me. Lead me to live like you live, to give like you give, to love like you love. Teach me, Lord. Teach me. Lead me to live like you live, to give like you give, to love like you love. Sing, God of mercy. God of mercy, you came down to earth to call me your own. Thank you, Lord. Call me out of the darkness, now I'm standing in your light. You carried the cross, you carried the cross for my sin, you bore my shame in your hands. You gave us all that you had, now I will do the same. Teach me, teach me. Lead me to live like you live, to give like you give, to love like you love. Oh Lord, teach me. Lead me to live like you live, to give like you give, to love like you love. Thank you, Lord. Terima kasih Tuhan. Thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Church, even as we stand before God, Kita berdiri di hadapan Tuhan. God knows your every need Tuhan tahu keadaan kita. because you are the body of Christ. Kita adalah tubuh Kristus. He knows the members of His body. Dia tahu setiap bahagian dalam tubuhnya. And when one part suffer, Kalau ada bahagian yang menderita, other parts suffer as well. dan bahagian yang lain akan menderita juga. When one rejoice, Kalau ada yang bersukacita, the other parts rejoice. dan yang lain juga akan semua bersukacita. So God know your needs. Tuhan tahu keperluan kita. And if you have a need in your life right now, Jika Anda ingin ada keperluan dalam hidupmu if you hari need ini, healing, jika engkau memerlukan kesembuhan, I want you to place your hand on that part of your body and I want to pray Anda for healing taruhkan for you. tangan Anda di bagian mana yang sakit, Whichever part that may be. dimanapun bahagian tubuh Anda yang sakit. And if you are going through, an issue of
of emotion of your heart, you just put your hand to your heart. Kalau ada mengalami isu emosi di dalam hati Anda, Anda boleh taruhkan tangan Anda di dada Anda. You know, the Holy Spirit is with this church here. Dan Roh Kudus ada di sini. And when we pray as God's body, So, apabila kita berdoa sebagai tubuh Kristus, we pray by faith kita berdoa dengan iman for one another. untuk setiap pribadi kita. So raise your hands to the Lord, or put that hand on that part of the body that needs that healing. Angkat tanganmu dan taruhkanlah tanganmu di bagian tubuh yang sakit. And I want to pray. Dan kita berdoa, Holy Spirit, Roh Kudus, you know the needs of every person here. Engkau tahu setiap keperluan setiap orang di sini. Will you touch my brother, my sister? Engkau akan sentuh dan jamah setiap anak Tuhan hari ini. That Lord, they need healing. Akan ada kesembuhan, They need comfort. ada comfort, And they ada kesembuhan, need encouragement. ada encouragement. We want to pray that, Lord, you will release that for them, Lord. Dan hamba berdoa supaya semua itu akan dilepaskan bagi mereka. We come as God's children, Kami datang sebagai anak-Mu. knowing that the Heavenly Father will give us anything. Kami tahu karena Bapa kami di surga akan memberikan apa yang kami perlukan. And that as we come, Apabila kami datang, you know what we need. Engkau tahu apa yang kami perlukan. And you will give that to us, God. Engkau akan memberikan itu kepada kami. We just come humbly. Kami hanya datang dengan We do not demand of you. Kami tidak meminta. We just come, Lord, as God's children to say, Kami hanya Dad, datang sebagai anak-Mu. I need this. Saya perlukan ini. So Lord, Holy Spirit, will you come Dan Roh Kudus Engkau datang. and release that grace upon every person. Saya ingin lepaskan anugerah ini kepada Anda. Thank you, Lord. Terima kasih Yesus. So now may the grace of our Lord Jesus Christ Semoga damai, semoga anugerah daripada Kristus, and the love of our Heavenly Father kasih daripada Allah Bapa, and the fellowship of His Spirit dan persekutuan daripada Roh Kudus be with us both now and forevermore. akan ada bersama dengan kita hari ini dan selama-lamanya. And all God's children say, Dan semua anak-anak Tuhan katakan, Amen. Amin. Amen. Amen. Amin. God bless you. Tuhan Yesus memberkati. And if anyone need prayers, there will be some pastors here in front. We can pray for you. But otherwise, have a great weekend. Kalau ada yang ingin didoakan, Anda boleh maju di depan karena ada And don't pastor-pastor forget di your sini. legacy book that you can either pick up or download. Dan jangan lupa untuk mengambil buku legacy Anda hari ini ataupun download. Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu.